y trosglwyddydd. Dwi'n gorfod pob celwyr yn oes dros eich canrifoedd a'n fydd plygethu a mwydro. Dyma'r trac sain i'r chwildro, diwylliannol. Fi yw Angharad, fi yma heddiw i ffind o mas yn un o Hacio'r Iaith. Felly dewch gyda fi. Wel, os ydych chi'n trydar neu'n cyfathrebu trwy wefannau fel Facebook, faint o hynny ydych chi'n neud drwy Gymraeg? Dwi'n un o drefnwyr Hacio'r Iaith, ac felly dwi yma i drio clywed gen bobl am be maen nhw'n ei gyda technoleg a Iaith Gymraeg. Ac un gwylwyr sy'n gwylio, allwch chi wedi yn union beth yw Hacio'r Iaith? Mae Hacio'r Iaith yn gynhadledd agored, felly mae'n gynhadledd gwbl anffurfiol lle mae unrhyw yn gallu dod am ddim a thrafod rhywbeth am bwnc maen nhw wedi ddordeb yn fo ar y thema technoleg a Gymraeg. A beth chi'n gobeithio cael mas o'r diwrnod? Llwyth beth gwahanol, syniadau, pobl yn cydweithio, just dysgu gen bobl eraill rili am be maen nhw'n gwneud. A wedyn, un o'r pethau pwysig amdano fo ydy bod ni'n rhannu hwnna gyda pobl sydd ddim yn gallu bod yma. Felly, da ni'n recordio fo gyd a pobl o'ch chi'n dod a trio rhannu'r wybodaeth am beth sy'n ymlaen. Felly, just trio gadael i bobl bod am yr holl weithgarwch rili sy'n digwydd. Fi'n edrych ystyr yn hyn, beth sy'n cymryd o'r hamsi? Lot o bethau diddorol. Dwi'n mynd i ffynd o mas beth yw haglediad. Helo, croeso i Aberystwyth, croeso i'r Technoleg, croeso i Hacio'r Iaith, a rhywun rhif... 17! Allwch chi lwpio chydig hefyd, please, jyst yn ei brofi. Mae yna bobl yma. Hacio'r Iaith? Allwch chi weithio ni o thyn gwylwyr, beth yn union yw hacleiddio? Wel, be da ni'n neud ydy? Digwyddiad ni ydy Hacio'r Iaith, a mae gennym ni rhywbeth o'r enw'r haclediad sydd yn derm bach eitha weird nethon ni dde, achos podlediad ydy o, ond oedden ni'n trio neud o swnio bach mwy, bach o hook yn yma. So be ni'n neud ydy, mi ydw i a Bryn Salisbury a Iestyn Lloyd yn neud rhaglen bob mis ar-lein ar iTunes neu just ar wefan ni, sydd jyst yn sôn am technoleg, ar we a unrhyw beth sort of allet ti fod yn neud ar-lein, ond just yn y Gymraeg, felly da ni'n licio trafod, ni'n ddim just trafod pethau am Gymru. Ni'n trafod digwyddiadau technolegol yn America, efo Apple, Microsoft, cwmnïau mawr fel yna. Ond ni hefyd yn trafod pethau sydd yn ymwneud efo Ysbryd neu cwmnïau bychan yn Gymru'n gosod pethau fyny ar y we hefyd. Felly ni'n trafod llwyth o bethau, ond y peth pwysig ydy bod ni'n trafod yn Gymraeg. O'n i'n sylwi, fi mewn nes i bathu gair hacleiddio. Hacleiddio? Dwi'n credu bod hacleiddio ydy... sut yn dyn Saesneg, the act of haclediading. Fi'n gweld. Wel, beth sydd gen i heddiw ydy Hacio'r Iaith, digwyddiad anffurfiol lle mae pobl technoleg yn dod at ei gilydd, pobl y we, pobl i drafod technoleg yn Gymraeg a trafod technoleg yn cyd-destun Cymraeg. So mae gen i sesiwn ar y funud dod ymlaen ar e-lyfrau, mae gen i sesiwn ar newyddiaeth, mae gen i sesiwn ar creu cymunedau ar y we. Dwi'n neud sesiwn ar S4C2.dim, rhywch ydi bach. Dyn ni hefyd yn neud yr haclediad byw, sef podlediad sy'n cael ei greu bob mis. A cael ei rhai ar y we, dyn ni'n recordio fo ymlaen. Gynulleidfa byw sy'n bach yn sort of... Ewn bod ni'n fyw o Hacio'r Iaith, mae lot o pynciau trafod yn mynd i ddod gan chi yn y gynulleidfa, felly ar hashtag haclediad. Chi'n gallu dewis edrych yn siarad amdano fo, a wedyn chi'n ffeindio slot iddo fo. Mae pob beth yn cael ei drafod yma, o blogiau cacennau i Sopa Bill yn un o feithau sy'n debygol gicio ni gyd off y we. Helo, croeso i Aberystwyth, croeso i Haclediad. A chi'n mwynhau chydig hefyd, please, jyst i gyfrannuat.
a digidol yn troi posibilrwydd i gyrraedd mwy o ddarllenwyr llenyddiaeth Gymraeg. Edrych ar ddau beth, un gwraeth ar ddalion, nes i just chwarae mewn technoleg oeddwn ni, a dechreuais i cofnodi trydariadau yn cynnwys y gair Cymraeg. Felly y syniad yw am 8 o gloch bob nos Sul ar ôl y 4:15 o Chwefror, bydd na awr neu ddwy o ddarlledu byw i mas ar Sianel62.com. Cwrs yma yw cwrs 6 mis, 7 mis i ddysgu bobl sut i greu, i ail ddefnyddio'r stwff archif yna mwyn creu cynnwys newydd, cynnwys diddorol, cynnwys comedi, cynnwys difrifol neu beth bynnag. Ond mewn ffordd bydd y gynulleidfa eisiau gweld. Allwch chi'n mynd i'r enw chi? Rhys Miles Thomas. Helo. Siwr i ti? Iawn, diolch. Fi'n cynrychioli pobl ifanc heddi. O, ti? Ydw. O, diolch. O'n i'n meddwl bod fi'n cynrychioli pobl ifanc. O, gred. Gred, fe ti'n siarad gweud bod fi'n person hyn? Ifanc cas. Ie, yn well. Ie, diolch. Mae'n well? Ie, lot well. Felly, allwch chi'n weithio fi, pam ydych chi yma heddi? Dwi yma heddi am 2 reswm. Un achos dwi'n wir yn credu bod i gael y Gymraeg ar y we, a i ddatblygu'r Gymraeg ar y we, ond hefyd dwi yma i drafod cwrs dwi'n rhedeg i cyfle cwrs ar enw Stwnsh Archif. Da ni'n defnyddio mewn 6 mis. Dwi ddim yn sôn am beth i programu, ddim yn sôn beth i datblygu'r ochr, ond beth i actually fod bobl yn trafod, yn siarad ar y we yn Gymraeg ac yn blogio yn Gymraeg, yn defnyddio Facebook yn Gymraeg. Ydych chi'n rhywun sy'n yn blogio neu twittero? Dwi'n twittero yn amlwg yn Gymraeg. Dwi yn blogio, ond ddim i'r adman helaeth. Dwi yn sgwennu dyddiadur, so fi'n old school o ran. O, hen ffasiwn. Ie, diolch. So ti wedi galw fi'n hen ffasiwn, ti wedi galw fi'n hen, so ydych chi'n dda, ac ti eisiau i galw fi. Fi oedd yn gweud yn beth rhaid bod fi'n sarhau chi. O, wel, ti wedi gwneud yn barod. Wel, excellent. Wel, diolch yn fawr. Wel, diolch i ti am y sgwrs. Wel, oedd gyfundrefn draddodiadol yma o ran mynd at darlledwr a gael comisiwn i gael arian amdano fo. So, un o'r pethau dwi wedi bod yn edrych ar, enghraifft, mae Gary Slamig wedi recordio rhaglen awr yn edrych yn ôl ar ffilmiau 2011. So, beth ni'n dweud Gary wedi fod yn dweud, os ti eisiau gwneud slot awr o wsos ar ffilmiau sydd yn profi'n boblogaidd iawn ar 5 Live efo Simon Mayo a Mark Mood. Os dwi wedyn wedi cael grandawyr ar gyfer y slot yna, wedi cael 9 gyn gyda rhywun fel Love Film neu Netflix. Bod o'n gynulleidfa niche, os maen nhw'n gwybod pobl sy'n gwrando i gyd yn gwrando ar ffilmio, bod nhw'n gysylltu efo hwnna, a bod o'n medru cael yr arian 9, be dwi'n dweud ydi, cymryd i'r arian 9 yna, cymryd perchnogaeth o'r slot yna, so mae fel busnes o hynna'n gomisiynu. Be dwi eisiau gwneud ydi jyst cynnig yr fframwaith i bobl medru darlledu i stwff nhw. Wrth gwrs, y mwyaf o gwrandawyr da ni'n cael o ran y gwefan hun, dwi bod siarad efo pobl gwahanol o ran sut da ni'n medru creu incwm oddi ar hysbysebu ar y wefan er enghraifft. A eto, os da chi'n creu gynulleidfa penodol Cymraeg, mae yna bobl allan yna eisiau hysbysebu iddyn ni fel cymuned. A dwi'n meddwl hefyd mae'n bwysig yng Nghymru bod gennym ni pluraliaeth o ran darlledu. Ar hyn o bryd, yn yr iaith Gymraeg, mond 2 prif darlledwr sydd gennym ni. A mae'r elfen corfforaethol yma, lle da ni'n gwybod maen nhw'n yn ymatebol i adranna fewn y llywodraeth. A dwi'n meddwl mae'n neud beth yma, mae'n rhoi rhyddid iddyn ni medru roi yn hyn allan, trio syniadau newydd, rhoi cyfleoedd i bobl newydd, a jyst i gweld, sy'n ni'n meddwl, fatha gael ymateb gen y gynulleidfa. Ifanc o bod am Hacio'r Iaith. Ydych chi'n gobeithio codi ymwybyddiaeth? Ie, mae pobl ifanc, maen nhw'n gyfarwydd â'r stwff mae gyd, ond falle bod nhw ddim yn gyfarwydd â pethau Cymraeg sy'n digwydd ar-lein, a hwnna di'r rhan o beth da ni'n trio wneud, di codi ymwybyddiaeth o y pethau sy'n digwydd yn Gymraeg, a bod nhw'n gallu defnyddio'r iaith ar-lein mewn ffyrdd gwahanol, a bod pethau fel cynhyrchu fideos, blogio, pob math o bethau felly, yn digwydd yn Gymraeg, a bod yn iawn iddyn nhw'n wneud hefyd, felly dyna da ni'n rili'n trio annog
A dyma beth ti'n ei nawr, blogio? Ie, dwi ar Twitter ar y bryd yn ymateb i bobl sydd wedi, yn methu dod, actually. Ewch draw i hacio'iaith.com, achos da ni'n streamio peth o'r stwff yna, mae pobl yn blogio amdano fo, felly mae pobl sydd ddim yma hefyd yn gallu cymryd rhan yn y digwyddiad os maen eisiau. Felly chi'n gallu cymryd rhan mewn digwyddiad heb hyd yn oed bod yna jyst trwy technoleg. Ydych chi'n credu hefyd bod technoleg yn bwysig i'r iaith Gymraeg? Dwi'n wirioneddol credu bod o, achos mae'n bwysig i bywyd ni full stop erbyn hyn. Allu di ddim dianc rhag efo, ac os nag oes na fwy o gynhyrchion yn cael ei wneud yn y Gymraeg ar-lein, da ni'n mynd i goll. Mae pethau'n mynd i gael eu colli. Fi'n credu, o'n i'n sôn cynt, mae'r gwirfoddolwyr sydd wedi cyfieithu Facebook. Felly mae bobl yn gallu dewis yn fydd. Fi'n credu na dyna beth yw'r peth cryfar rwan, bod bobl yn rhoi, dydy gwirfoddolwyr ddim yn, ti'n goffa treulio oriau wneud o, ti'n neud un neu ddau air, a mae'n helpu i gyd. Fi'n wirioneddol credu bod dilyn technoleg, fel yr enghraifft beth chi'n neud efo Sianel62 rwan, mae defnyddio, di technoleg ddim yn, fel sy'n ti'n neud yn Saesneg, end of itself, math o beth. Yn technoleg ddim just yn rhywbeth. Mae'n ffordd i gael at gwybodaeth neu i rannu gwybodaeth. Felly, dwi'n rili falch mae pethau'n cael ei wneud yn Gymraeg arno fo, ond wirioneddol, y ffordd o'r ei wneud ydy bod bobl just yn defnyddio fo ar-lein, fel sy'n ti'n defnyddio fo o ddydd dydd. Gynhadledd fel hyn yw denu pobl at technoleg. Ac hefyd, oes siawns, cos mae lot o bethau technoleg mae'n digwydd mewn swyddfeydd a mewn tai pobl, a diolch yn rili, does am ffordd o dod at pobl at ei gilydd yn rhy aml, a mae'r ffaith bod ni'n gallu dod â pobl at ei gilydd yn meddwl mae'r syniadau'n cael ei datblygu, mae rhywun yn dweud, dyma beth dwi wedi bod yn gweithio ar, a mae'n dweud, waw, mae'n amazing, o'n i'n gweithio rhywbeth tebyg, a mae'n dweud, o'n i'n cael trafferth efo hwn, nes i datrys hynna, a mae'r ffaith yn gallu datblygu pethau well wedyn, chos mae pobl yn meddwl, mae'n cael rhywun yn eithaf weithio efo, mae'n rhywun yn gweithio rhywbeth wedi, dwi'n meddwl bod hwnna'n dda iawn, a mae rhywun yn dweud, hwnna di beth gorau dwi'n dod, fel dyna mawdi, a mae'n meddwl, dyn nhw'n cael igor o'r cyfleoedd fel la, a mae jyst rhywbeth yn hacio'iaeth neu rhywbeth fformat barcamp yn neud o'n hawsach i bobl dod at ei gilydd. Let's do it.